Maksahaige näoga rõõmsameelne Silver puhastab püssi. Tema sõber Ilmo, hariduselt veterinaar, uurib ajalehes töökuulutusi. Töö vastu pole tal vähimatki huvi. Ikka veel on meeles, kuidas ta 90ndate alguses vanatädil külas käis. Nüüd on vanatädi elutee lõpusirgel ning lootus pärandusele iga tunniga suurem. Välgi metsade vahelt, kus Ilmo lahutuse järel elab, pages vanatädi pere sõja ajal Kanadasse. Korrat! Jälle pätid või? Toriseb Ilmo, kui raadio vait jääb ja tuled kustuvad. Juulis on nad Selgise kruusakarjääri juures liinivarastega lahingut pidanud. Silveri jahipüssist pauku õhku, teine pauk varaste auto suunas, muidugi mööda. Silveri prillid on paksud nagu pudelipõhjad. Kodukandi metselajadki suhtuvad tema paugutamisse nagu iseäraliku austusavaldusse, mitte ohtu elule. Mul on sokid läbi märjad, vabandab Silver. Pealegi lubas politsei püssi ära võtta, kui ma veel inimeste pihta lasen. Ilmo ei jäta. Elektrit läheb sul siin kõledaks. Miks siis kohe elektrita? Silver naeratab kavalalt. Vaata, mulle ammu üks mõte. Joonisedki olemas. Ehitan endale elektri tegemise masina. Oma elektrijaama. No jah, nagu väikese tuumareaktori. Ta süütab taskulambi. Näe, vaata. Keskele käib kolb, kenasti kinnine, reaktiivid käivad sisse. Näed ikka? Siis on siin keeratud vasktoru. Selle uputame kastmis veetünni ja toome toru läbi. Kui vesi soojaks läheb, pumpame ojast jahedat juurde. Too käsipump, mis sa tõid, ajab asja ära. Ja polegi ilmas muret. Valgus võbeleb ja naaseb. Raadios jätkub ülekanne Estonia kontserdisaalist. Minu veterinaari mõistuse võtta, kust sa reaktiivid saad. Seal peab ju uraan olema. Ja kiiritus võtab karvad lahti. Aga ma teen uraanita. Ülehomseks on valmis. Kui tuled, võta Merike kaasa. Las imetleb. Seda sõbranna, Koti. Las tema tuleb ka. Suitsuvorst kuluks ära. Ilmo on sõbra ettevõtlikust vaimust ravatud. Kokku lepitud ajal kostub metsateelt Ilmo vana Fordi jõrinat. Katkise summutiga meenutab hääl sportautot. Naised kilkavad, kus Silveri hundikoer neile käppa pidi rindu hüppab ja nägu lakkuda püüab. Silveri juhatusel kõnnivad need mändide vahel üle põndaku soisele oja servale, mida varjab võõra silma eest pähklipuu osa. Õieti polegi see oja, vaid Kääpa jõgi, kus rahvuseepose vägilane Kalevipoeg jalgadest ilma jäi. Prussidest konstruktsioonile seatud reaktor on mitme meetri kõrgune. Selle tipust väljub vasktoru ja jookseb tünni. Läheduses seisab mitu alumiiniumist piimanõud, millest levib pärmilehka. Eks ta võtab aega see elektrivärk. Ma ei hakka teid tüütama, lausub Silver. Valmis toodang. Lausub ta põõsast 2-liitrist koolapudelit õngitsedes. Mees valab tubi sortsu roostes konservikarbile. Põlev tikk läheneb vedelikule. Lahvatab sinile leek. Siis valab ta vedeliku topsidesse. Proosit!
mis siis ikka, lausub Kati ja valab joogi kurku. Teised järgnevad, läkastavad ja pühivad silmi. Korrat, ongi nagu puhas elekter, kiidab Ilmo. Mina olen valgus ja minus pole mingit pimedust, lausub Silver pühalikult. Järgmise reaktori lubab ta teha 1000 korda suurema ja otse Peipsi äärde. Siis juba jahutusveest puudu ei tule.